Palmes et blessures, premier chant. On échappe à son image comme on court vers l'inconnu, inconscient châtiment de l'être en quête du bonheur, hors de soi, hors de la mémoire génitrice de l'âme trouble. Tel le poète écartelé, ici le fardeau quotidien et l'oisif labeur de l'autre. Mais par le feu du désir et de l'art, la mesure est trouvée dans le poème. Espace du rêve, au mouvement de la lucidité socratique, de l'être qui s'écoute, les voix qui l'habitent, berçant le tragique de l'homme, prisonnier des âges du temps, de l'éveil des cerises et de lendemain de l'exil et de l'errance. Ô errance, ma félicité, l'éphémère subtil s'éternise, et dévot, je meurs de ton ivresse égarée, dans l'espace de mon désert et de ma finitude. Tu perdis la foi, tu perdis l'amour, tu perdis l'amitié, tu es nu. Le désert voile ses portes, la vérité se dissipe, les repères de ta conscience se confondent, tu doutes et tu as peur. Seule apparaît une tache blanche à la cime de ton zodiaque. Tu lui dis l'espoir et la sérénité, et tu sais l'hostilité du désert et l'opacité des regards. Les êtres et les choses t'échappent, et tu deviens étranger à toi-même, et tu marches à un autre pas. Tu relèves la tête, et ton regard se fige hagard, comme ivre dans l'errance du rêve et du manque. Et tu appelles le sommeil, rien que le sommeil. Puisse-t-il adoucir la sévérité de ta solitude? Une douleur qui accompagne le mouvement de ta voix, blessée, décriée. Seule la fraîcheur de la montagne t'entend et te comprend. Le vert de sa flore ouvre les bras de ses pétales maternels et compatit. Tu sombres dans l'ennui infatigable de ton désert et tu crois rêver. Mais tes rêves ne sont que cauchemars et illusions. Et tes pas renoncent au mouvement de ta voix, maintenant inaudible. Tu n'existes plus. Semblable à l'éphémère du rêve et au passage de la vie, ton désert se dissipe, noyé dans les bruits du monde et les battements de la société. La cité se vide de son âme, et le cri de la liberté devient lieu commun des sophistes, armés de bulldozers et de fer. Toutes les cités agonisent. Où sont donc passées tes visions pourtant optimistes? Où sont passées tes visions de la victoire, pourtant promises? T'en souviens-tu? Tu voyais dans la brèche du ciel, et tu prédisais, tu changeais le cours de l'histoire, et tu croyais, tu vivais le combat des saints et des martyrs, car la terre t'appartenait. Maintenant tu veilles et tu médites, et Dieu nous donna Al-Kaaba, et Dieu nous donna Al-Quds, le pétrole et les jardins de palmeraies, et Dieu nous donna la foi, le messager et son Coran. Et du fond de mon âme trouble, les voix des cités endeuillées s'élèvent et se tuent. Et tu penses déjà au retour. Ne voulant point consommer l'ivresse de ton errance, tu rejoins le mont, car jamais tu ne te sens véritablement toi-même que dans la prière. Puis debout, tu exaltes la foi. Je porte le désir de transgression, éternel nomade, traînant les fers au gré du vent des rafales, oscillant entre le temps de la mort et l'espace des hommes, je combats le mur de l'errance et du non-passage, piège dressé aux révoltés des cités. Rafah, Beit Hanoun, espace ouvert au retard et à l'attente,
les hommes sont blessés de la vie. Je reste fidèle à ton appel, ô liberté, et les yeux ouverts, je briserai le voile, et ta statue brillera de nouveau. Ô paroles de l'éveil, les générations se succèdent et s'oublient, et le mur étend ses pas et se dilate, les cités endeuillées s'enferment, et tristement les hommes s'inquiètent et s'entretuent. Nulle alternative, on le sait. Quand la fermeture est actionnée, quand le mur injuste étouffe, écrase sur son passage l'olivier et la pierre, quand les hommes se rangent et attendent, quand le mur de la déportation se venge de la terre, quand le monde du mur nie la sécurité et la stabilité, quand le monde du mur assassine la vie, l'eau et le ciel. Ici, mieux vaut mourir que partir.